Сахал-и кирлӗ е нумай телей курмашкӑн ҫӗр ҫинче. Уяв ҫитсен пуҫтар хӑна, пурне те хапӑл ту та хӑнала. Аван-и, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнери ӑшӑ сӑмахсемлӗ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш саламран пуҫлар. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шӗмшеш ялӗнче пурӑнакан Леонид Николаевич Тверсковшӑн ака уйӑхӗн 20-мӗшӗ паллӑ кун. Уншӑн ҫеҫ мар, пирӗншӗн те. Атте 90 ҫул тултарчӗ. Атӑл шывӗ сахал мар юхрӗ. Атте пурнӑҫра ӑшшине те, сиввине те тӳссе ирттерчӗ. Хура-шурне самаях курчӗ. Ҫапах та пуҫ усмарӗ, малаллах талпӑнчӗ. Хаяр вӑрҫӑ чарӑннӑ ҫулхине Леонид Николаевич Пантьӑкри 7 ҫул вӗренмелли шкултан пӗлӳ илсе тухнӑ. Малтанах хуҫалӑхри тӗрлӗ ӗҫе хутшӑннӑ. 1947 ҫулта ӑна учетчик-счетовод пулма шаннӑ. Ҫар хӗсметӗнче малтан Серпуховри авиаци училищинче вӗреннӗ. Унта реактивлӑ самолетсем ҫинчи электрооборудование тӗрӗслесе тӑракан механик ятне илнӗ. Мускав тӑрӑхӗнчи Чкаловск хулинче наукӑпа сӑнав институтӗнче службӑна мала тӑснӑ. Ҫартан таврӑнсан вӑрман хуралҫинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Леонид Николаевич лесникӑн йывӑрлавне 16 ҫул туртнӑ хыҫҫӑн пӗлӳ илсе вӑрман маҫтӑрӗ пулса вӑй хунӑ. 40 ҫул Сӑр тӑрӑхӗнчи вӑрманпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе хастарлӑхпа пултарулӑх кӑтартнӑшӑн медале тивӗҫнӗ. Унӑн уявсенче тӑхӑнакан пиншакӗ ҫинче «Ӗҫ ветеранӗ» медаль ялкӑшать. 1941-45 ҫулсенче хастар ӗҫленӗшӗн медаль парса чыс тунӑ. Хӗрлӗ Чутай вӑрман хуҫалӑхӗн Хисеп кӗнекинче унӑн сӑнне курма пулать. Мӑшӑрӗпе Елизавета Ефимовнӑпа ҫур ӗмӗр ытла килӗштерсе пурӑннӑ. Анчах шел, ҫулталӑк каялла мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлчӗ. 10 ҫул каялла ывӑлӗ сарӑмсӑр ҫут тӗнчерен кайрӗ. Ҫак ҫухатусем Леонид Николаевичшӑн йывӑра килчӗҫ. Анчах малалла утмалла. Ҫак кунсенче кӗҫӗн хӗрӗн Елена Тверскован ҫуралнӑ кун. Вӑл Чапаев ячӗллӗ заводра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн ашшӗпе амӑшне пӑхма яла кайнӑ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, сар хӗвел утас ҫула ҫутаттӑр, Турӑ ыр сунса ҫул патӑр. Хисеплесе юратса виҫӗ хӗрӗ, кинӗ, кӗрӗшӗсем, виҫӗ мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Атте тесен лаштра юман тухать ума, хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, атте тӗнче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Тесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫул тӗп ҫуртӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра атте. Чунра аттемӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Илемлӗ, ҫепӗҫ, ӗҫчен, пултаруллӑ, чунтан юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая, асаннене, хунямана, пӑянӑма Патӑрьел районӗнчи Вӑтаел ялӗнче пурӑнакан Лидия Терентьевна Захаровӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман, ашшӗ вӑрҫӑран аманса таврӑннӑ. Мӗнпур йывӑрлӑх ачасем ҫине тиенӗ. Анне сакӑр класс пӗтерсен сурӑх ферминче вӑй хунӑ. Хӗр шутне кӗрсен Вӑтаел каччипе Иван Пантелеймонович Захаровпа мӑшӑрланса ялта тӗпленнӗ. Вӗсем икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр йӗкӗреш ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Лидия Терентьевна ялти хисеплӗ те ятлӑ ҫын. Вӑл пахча ҫимӗҫ лартса туса илекен хуҫалӑхра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хурса ӗҫленӗ. Хисеп хучӗсем нумай илме пултарнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ аттепе анне аслӑ ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Тавах сана пуриншӗн те. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Сӑваплӑ шут вӑл 80. Чи паллӑ, чаплӑ юбилей. Ан ватӑлтӑр чуну нихҫан та. Сунатпӑр сывлӑх та телей. Юбилейпа саламласа мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, виҫӗ хӗрӗ, икӗ кинӗ, икӗ кӗрӳшӗ, ултӑ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене ҫӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене ҫӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ, хаклӑ та ытарайми аттене, Комсомольски районӗнчи Тӑманлӑ Выҫли ялӗнче пурӑнакан мӑшӑра, аттене, асатте кукаҫине, тӑвана Владимир Иванович Андреева 60 ҫулхи юбилейпа чӗререн шӑранса тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Аттеҫӗм, эсӗ пурри чи пысӑк телей. Тӗнчере мӗнпур ырлӑха сунатпӑр сана. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Вӑхӑт урапи самант та чарӑнмасӑр малтан мала ыткӑнать. Пурнӑҫ кӗнеки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Акӑ паян санӑн пысӑк уяв. Анчах та 60 ҫул тултарнине ӗненессӗм те килмест. Эсӗ пирӗншӗн яланах ҫамрӑк та правур. Паянхи кун аннене те, Валентина Васильевнӑна тав тӑвас килет. Вӑл аттене яланах хавхалантарса вӑй-хӑват кӳрсе тӑрать. Пире пурнӑҫ парнеленӗ ҫыннӑмӑрсем 40 ҫул шӑкӑлтатса пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ, савӑнӑҫа та, хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Ҫемье телейне ачисенче кураҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫинче ҫирӗп тӑма шанчӑк парнелерӗҫ. Ҫунат хушнӑ тӗпренчӗкӗсем вара паян ултӑ мӑнукпа савӑнтараҫҫӗ. Атте ҫемье тӗрекӗ теҫҫӗ. Чӑннипех те атте пирӗншӗн тӗрек. Вӑл вӗрентсе каланӑ сӑмахсене яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Эпир сана, аттеҫӗм, питӗ хытӑ юрататпӑр. Хӗпӗртесе, ӑшшӑн йӑл кулса юрӑ саламӗпе хаваслӑх парнелекенсем, юратнӑ ҫемье тата пур тӑванӗ, мӑшӑрӗ, Андрей, Леонид ывӑлӗсем, Наталия хӗрӗ, Максим, Владимир, Ульяна, Валерия, Анастасия, Виктория мӑнукӗсем, Николай кӗрӳшӗ, Маридӑпа Надежда кинӗсем тата мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелерӗ. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелерӗ. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эпӗ ӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратма мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратма мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма. Ҫут тӗнчери чи юратнӑ ҫыннӑмӑра, аттене, асатте кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Геннадий Николаевич Грибова 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ӗҫӗпе чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Атте юратӑвӗ тӗлӗнмелле юрату. Ытлашши сӑмах, вышкайсӑр ачашлӑх ҫук унта. Анчах вӑл тинӗс пек аслӑ, ҫӳлӗ ту пек мӑнаҫлӑ та капмар. Атте вӑл тӗрек, атте вӑл тымар, атте вӑл чи шанчӑклӑ тус, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр, ыр сунса тав тӑватпӑр. Аннепе Мария Александровнӑпа пире ывӑлӑрпа икӗ хӗрӗре ҫунат парса вӗҫтернӗшӗн, тӑрӑшнӑшӑн, телейпелесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, кил-ҫурт вучахне упранӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Геннадий Николаевич ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ҫамрӑк чухне лашапа вӑрмана ҫӳренӗ. 1960 ҫулта алла водитель прави илнӗ те 68 ҫула ҫитиччен колхозра ырми-канми вӑй хунӑ. Ӗҫ ударникӗ ята тивӗҫнӗ. Хисеп хучӗсем те пӗрре мар илме пултарнӑ. Аттеҫӗм, тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Эпир сана ҫав тери юрататпӑр. Саламласа Владислав ывӑлӗпе Тамара кинӗ, Иринӑпа Лена хӗрӗсем, Сергейпа Игорь кӗрешӗсем, Денис, Дмитрий, Сергей, Антон, Вячеслав мӑнукӗсем, Лена, Наташа ҫамрӑк кинӗсем, Мария, Кирилл, Анна кӗҫӗн мӑнукӗсем. Шӑпӑн-шӑпӑн кашлаҫ ҫӑкасем, атте лартнӑ хитре йывӑҫсем, ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ҫӑкасем, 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 пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем, хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, ман аттен ҫӑкисем, хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, ман аттен ҫӑкисем. Чаштӑртатрӗ ҫӑра ҫулҫӑсем, хӑй патне тен чӗнеҫҫӗ вӗсем. Эп утап ҫӑкасем еннелле, пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Эп утап ҫӑкасем еннелле, пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Ҫӑкасем, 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 пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем, хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, ман аттен ҫӑкисем, хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, ман аттен ҫӑкисем. Шывланаҫҫӗ куҫсем хураланса, аттене чунтанах асӑнса, ун сӑнарӗ тухать куҫ умне, вӑл каласшӑн мана чӑтачам. Ун сӑнарӗ тухать куҫ умне, вӑл каласшӑн мана чӑтачам. Ҫӑкасем, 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 пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем, хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, ман аттен ҫӑкисем, хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, ман аттен. ҫакисем. Ман аттен ҫакисем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫут тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая, Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Зоя Ивановна Григорьевӑна 68 ҫул тултарнӑ ятпа чунтан саламлатпӑр. Аннем, ытарайми хӗвелӗм, кун-ҫул пилерӗн эс пире, санпа чухне эпир телейлӗ, телейлӗ эс пуртан кӑна. Анне ӑшши хӗвел ӑшши. Хӗвел хӑйӗн ӑшшине ҫӗр ҫине еплерех сапалать, анне те пире хӑйӗн чун-чӗре пуянлӑхне парнелет. Зоя Ивановна тивӗҫлӗ канӑва тухичченех 34 ҫул тӑван колхозра вӑй хунӑ. Аттепе Виктор Петровичпа виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче ыррине те, инкек-синкекне те ҫителӗклех астивнӗ анне. Апла пулин те кӑмӑл-сипетне упранӑ, ҫавӑнпа ӑс-хакӑлӗ паян та ҫирӗп, кӑмӑлӗ ырӑ та уҫӑ. Пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче атте Виктор Петрович 67 ҫул тутарчӗ. Аттепе анне пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланни, юратса хисеплени, кирек хӑш самантра та пулӑшни пирӗншӗн, ачисемшӗн питӗ пысӑк тӗслӗх. Вӗсем пурри кил-ҫурт илемӗ, хаклӑ та юратнӑ аттепе анне. Малашне те пурнӑҫра ачӑрсемпе мӑнукӑрсен ӑшӑ ытамӗнче ырӑ курса, вӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кӑмӑл-туйӑмпа вашават, ырӑ чун та тарават пулма ырлӑх сунатпӑр. Телей сунса мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, пилӗк мӑнукӗ. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр Виталий Никонович Никонов ҫак кунсенче 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Канаш районӗнчи Кайри Ӑнтавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнать. Пирӗн атте йывӑр самана ҫулӗсенче ҫуралнӑ. Шӑпа тени мӗн ачаран аттемӗрӗн тӳсӗмлӗхне тӗрӗсленӗ. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ ачалӑх хыҫҫӑн кӑшт ҫитӗнсен аслисемпе тан пур ӗҫе пурнӑҫланӑ. 28 ҫул Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче тӑрӑшнӑ. Вӑл ӗҫпе тыл ветеранӗ, нумай хисеп хучӗсемпе медальсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Пур ӗҫре те хӑйне лайӑх енчен анчах кӑтартнӑ. Паянхи кун та пушӑ лармасть, Чӑваш наци вулавӑшне пӗрмаях ҫӳрет, кӗнеке вулама кӑмӑллать. Мӑшӑрӗпе Анастасия Ивановнӑпа 47 ҫул килӗштерсе пурӑнса пилӗк ача, хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел те, мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Хисеплӗ те хаклӑ Виталий Никонович Никонова чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, чи ҫепӗҫ сӑмахсем каласа, 90 ҫулпа ыр сунса вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, тараватлӑхшӑн, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав туса чӗререн тухакан сӑмахсем калатпӑр. Юратса та хисеплесе илемлӗ юрӑпа кӑмӑла ҫӗклейме васкатпӑр теҫҫӗ. Ачисем, ҫичӗ мӑнукӗ, 11 мӑнукӗ, Никоновсем, Анна Никоновна аппӑшӗ, Рыбаковсен ҫемйисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ. Шухӑшсемпе пуянланса, ӗмӗтсене пурнӑҫласа пурнӑҫ кустӑрмине кустарар малалла. Ҫывӑх ҫынсене телей кӳрер, савӑнӑҫ парнелер. Юратнӑ та хаклӑ тӑвансене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласа мар. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Хапӑл туса кӗтетпӗр.